Hello family members, welcome back to my channel Wellness Life Update. Sob manu bi bhal thakibo koina hope kuri ase. Moi bi Isor morom pra bishi bhal te ase. Aro moi video update nukurina bishi deri hoise, hoile bi kunba bi Wellness Life kinika ase, nohoile toh kile update nukure, etu khan bi eku khobor nai. Moi bhabna kuri ase, moi laga video rukha manu aro moi ke morom kura manu toh khatam hoise niki ena bi bhabi. Hoile bi, anyway, moi bishi bhal te ase, eku bimar simar nai, Isor morom pra, aro apni khan bi bhal thakibo koina hope kuri ase. Moi bishi busy te eneka thakishe, aro especially bosti te moi bishi bhal content ani bole bhabana time te light thaka nai, moi la phone switch off thakishe. Etu ki hoishe koina apni khan pra bi janibo. Mon district te light laga post eneka landslide pra giri na lui jai na bishi deri eneka light thaka nai. Etu ajikali tu hoile bishi gorom gorom Doctor T Ao khili ase, aro apni khan pra bi jani ase Kohima te host kuri na etia quarter final kali pra suru, aji pra suru kuri na khili bole ase. To etia Mon versus Dimapur khilibo, ena bishi te alag alag team eneka khili na kiman jun pra etia quarter final pungji na ase. Sob team te congratulation, aro kiman team harishe tai khan bi next year nimite bhal pra prepare kurina ahibi koina etu apni khan ke bi janai dia ase. Acha, bosti manu khan light nathakile kiman dukh kore, aro bosti manu khan kiman sacrifice kore na. Puila puila tu hoile light nathaka thaka eku lena dena nai na, eneka la type te thakishe. Hoile bi ajikali tu manu bi advance, aro sob manu tu hoile digital world hoi jaise, mobile phone nochola manu kun bi nai. Aro kiba kibi sob kam tu etia tu moi khan bosti te thaka khan bi najani na thaka tu pura etia tu computer system light te hi kam kuri olai jai. Aro kunba manu tu hoile phone te pra puisa earning kura khan bi ase. Kunba manu tu hoile important kotha kuribole karne battery nathaka pra joborjosti kura bi ase. Sunday tu hoile devotional thake. Etu time te bosti manu kiman laga phone ase, nijor nijor pra nijor laga extension cord khan lui na ahi na mobile charge kura. Ekdam asurit. Aya bosti manu khan bi iman tak na. Etu puila puila tu hoile phone nathakile bi history kahani mari na, nohoile nijor pra ki pare etu handicraft kure, nohoile nijor pra kiba kibi ki kure, etu sob tau sau banabo, bonduk sonduk banabo, nohoile tu khang banabo, basket banabo na, eneka la type te tai khan nijor pra eneka ghor te buhi na mehnat pra kam kuri thaki. Hoile bi etia tu nijor sathi logote nimila laga time hoise. Mobile phone logote hi, Delhi, Mumbai te thaka khan logote hi WhatsApp te chat kuribo, Facebook te, Instagram te, eneka na. Aro especially bishi manu YouTubers kiman ase, bishi manu tu hoile battery nathakishe koile tu bishi mon dukh. Ena la type te, aji tu hoile Sunday thakishe. Sunday din te kiman manu bosti laga phone loi na ahi na charge kura laga apni khan ke dekhai dia la ase. Aro etu piche te Konyak area te nai kobi, sob jaga te petrol pump te jai na, nohoile tu garage te jai na, nohoile tu light thaka jaga jaga khan te jai na, eneka charge kura laga, battery charge kura bi ekdam asurit. Phone khan haraile bi kina hobo thaka, nohoile tu kiba kibi hoile bi ki hobole thaka, apni khan bi ekbar sai lobi. Eneka charge kura laga apni khan ke etu video tu short te dekhai dia la ase. Aro especially thanks dibole mon ja tu hoile power department khan ke. Apni khan rati din najani, Sunday najani, aro pani gira sunlight mara najani na apni khan dukh kuri na, apni khan public khan dukh pa dikhi na light tu hoile eman biya pra eman heavy biya hoi jaile bi apni khan pra joldi light pungjai dia nimite bishi khushi pa la kotha etu bi janai dia ase. Rukhi thakibi, apni khan nupungya jaga bi pungjibole koshish kuribo, aro apni khan nadikha jaga bi dekhai dibole karne koshish kuribo. Acha, thik ase. Doctor T Ao tu hoile etia 24 inter district Doctor T Ao la etu khila ase. To etia koa nisna kiman quarter final pungji na ase, apni la team kuntu ke support kuri ase, etu bi apni khan bi tate comments kuri dibi. Moi tu especially Tuensang aro Mon te support kuri thakishe. Tuensang tu league te eneka giri jaise. Hoile bi etia moi support kuri ase Mokokchung aro Mon. Hoile bi nijor manu ase, Mon te hi bishi support kuri ase. By chance pa Mon hari jaise koile to Mokokchung te. Mokokchung te harile Mon. Eneka moi la support tu tai duita ase ita bi. To thik ase, ball khila to team opor te ase, apni khan para bi jane. Moi khan to jitibo koina chaile bi nijita la team ekta thake na. Etu nisna bishi dangor manu Goliath tu hoile kun para bi napara. Chutu manu David para jitise na, koa nisna. Etu team logote to asani para jitibo. Etu team logote to aram para pari jabo koina chaile bi David para Goliath ke mora nisna pari lole la bi chance ase. Etu karne kun para bi confidence para nabhabibi. Football la to hoile team opor te ase. Etu bi janai dia ase. Ya, kiman jon players khan ase apni khan ke. Apni para to ki ase, etu to dekhabole karne kosis kuribi. Apni la talent to ki ase, eneka la time te use kuribi. Bishi manu khilibole mon jai, bishi manu paribole mon jai, bishi manu apni khan nisna hobole mon hoile bi nahoi, hoile bi napare. Isor para kuntu ki kuribo, etu to Isor para dia. Apni jonam nukura time para apni to etu kuri na thakibo koina dia aru apni khan eta football khili ase. Kun kun service te ase, tai khan bi apni to etu khabi koina tai khan ki service to ama la pet te thaka time para di na thaka laga hi ase koi. Etu nisna hoile bi ekta jaga te aro koa to hoile apni kiman target kure, apni kiman aim kure, kiman try kure, apni to jitibo. Eneka bi koina ase. Moi khan hodai huni na aha nisna Matthew 7 verses 9 te thaka nisna na. Apni ke, apni para mane mas mangile snake dibo neki na, apni biscuit mangile pathor dibo neki, eneka la type te likhi na thaka nisna. Apni para ki ki focus kuri na pray kuri, apni ki mange etu tu Isor para tu dibo koa nisna. Bishi manu talent nathaki koina bhabna bi nukuribi, apni bi prarthana te thakibi. Apni para, apni ke Isor para ki tu di na ase, etu tu apni ke jor te olabole nimite. Nohole tu napara manu khan bi next year nimite, next year ke tu apni bi chance lobole nimite, nohole apni bi participate kuri nimite practice kuribi, aru paribole nimite kosis kuribi. Kiman jon quarter final pungji na ase, semi pungjibole karne khilibi, aru kiman harile bi, haribo jitibo, etu tu games laga niyam ase. Etu karne jhagara sagra nukuri nimite, bhal para discipline bhal para khilibo nimite, kiman jon para sai ase, kiman tate Kohima te thaka manu khan hoile bi, IG Stadium tate to hoile bishi neat and clean sapa kurina rakha jaga ase koi, hoile bi bishi dirty para sa manu khan para thok bi maribo, nohole paper khan andas te phelai dibo, kusi kusi chuna khan tamul kha laga, nohole mutu kha laga tate andas te eneka phelai na bichai na thaka dikhi na bishi mon chokam pai na bhabishe. Etu nisna nohobole nimite sa manu khan morom para khila ke support kuribo koile to apni sapa sapi jabi, apni para kuntu team laga jersey lagaise, apni para jatra biya nukuribi. Apni bi jersey lagaise, apni para jersey tu kuntu laga team la lagai na ase, apni bi tate ground bitor te khili ase bhabna kuribi. Eneka hoile apni la team para jitibo. Nohole to apni jersey lagai na faltu line te mutu khai na, nohole to apni ulta pulta kotha kurina support kuri thakishe koile apni para team tu biya kuri di. Etu nisna morom para sa manu khan bi hosar kuri nimite, aru apni la stadium tu apni para sapa kuri nimite etu janai dia ase. Thank you so much, kiman jon para saise. God bless you everyone. Aru eta koa nisna kuntu team ke support kuri ase, comments kuri di kena janai di ase. Bye bye everyone.